Asabaka magnano mbola tsara atsika jiaby. Akory aly, salama, soasoa vatany aby. Koragna raha hely atsika niany. Fotony nomoaly nisy raha maromaro nandalo ta Madagasikara atao. Io koa ny fampatsiarovatsika ny raha nisy taloha avian'ny mpitondra sasany, indrindra amin'ny fariky sasany magnano fotoagna zio. Raha tsy ny fitondragna ty boka mangala taka hoe raha tsara ankatsaraigny. Akaraha finaisian'ny ronono zay, raha tsara ankatsaraigny. Antegna koa boka nitady siramamy farafaratsy nanao mba fanojy antely. Fa ireo nitady siramamy reo tojy 158 maladie. Ny alan-depo, ny alan-katso na avy an-depo. Nandevigny fanojy tamango. Ny tiako aviagna karaha ty. Ny alafaty fanojy tamango. Ny tiako aviagna karaha ty. Nankalaza andra iraisam-pirenena. Salutons. Nomoaly. Zany hoe journée internationale des régions. Na hoe andra iraisam-pirenena ho an'ny faritsy. Agnisan'ny nankalaza zo atsika ta Madagasikara to. Nomoaly. Indra misy. Oui, 23 régions atsika. Ireo koa nagnano zo tamitsika ta Madagasikara to hoe andra iraisam-pirenena ho an'ny faritsy. Agnisan'ny nankalaza volanko atsika. Apetrako amitsika raiky aby fagnontaniagna. Na hoe ndre atsika baka amin'ny faritry misy atsika samy magnontany tegna hoe ino ma raha niova amin'ny faritry misy anao agny. Ino raha nandroso amin'ny faritry misy anao agny. Atsika vahoaka malagasy 33 millions amotaniako zay. Ny faritra araiky amitsika Madagasikara ry koa zahava analizegna tsy tokony karaha io toetry misy ny Madagasikara. Tsy tokony karaha io rang na filahara misy Madagasikara eo anivon'izao tontolo zao. Fa tiany mahagaga. Madagasikara na ino fikambanana iraisam-pirenena atsika agnatiny. Fa atsika tsisy raha miova. Ny mpitondra moa sady donto, ny gogo, ny tsy marigny, ny alahelom-bahoaka, ny fahavoazana matreky amin'ny vahoaka. Fa ny agnaty lohandreo hoe zay zo eto. Magnano zay raha tian'ny mpitondreo. Na misy fatim-bahoaka agny, na misy fahavoazam-bahoaka, zay tsy asandreo loha. Na misy fatin'ny ray aman-dreny agny, na misy ray aman-dreny marary mila atao malaky mandeha ivelan'ny tahana, zay tsy ataondreo. Parce que reo ny fitondrana. Atsika koa mizaha amreo région 23 reo, atsika manana ny atao hoe gouverneur. Déjà le gouverneur volanko tsy légal, tsy illégal. Tsy légal, tsy ara-dalagna e.
tsy agnatin'ny constitution tsika zany gouverneur zany fa le hoe ty fitondragna ty avy am'le volagna taloha hoe zarizaran-jakagna zarizara iaragna mihinagna zegny fitondragna misy ty fa oeke izarazara amitsika vahoaka izaha atsika vahoaka iaro atsika vahoaka mavandy koa tagnatin'ny folotra tampotogno zegny anao niteraka viavy na nanjanaka viavy zanakanao voalohany anao tokony volagna amin'ny madama mamany mba fazahanao ety karakory santen zaza io fotony tsy haiky viavy betibety koa fa 16 ans 13 ans 14 ans maromaro ny fanatriake fa tsy miexiste ny masiny Marie na hoe Vierge Marie foton'ino mafy raha mahazo atsika io tsy fahazo olombelo nde biby agnaty ala agny tsy fahazo karaha atsika io aia am'izao tontolo zao tsy miaro biby managn'aigny agnaty ala aia am'izao tontolo zao tsy miaro ny zavaboary agnaty ala ny antanàna tsy volagnina fa mitsika ripaka lany tamingana ny biby agnaty ala zegny agnisan'ny mampiavaka atsika ripaka lany tamingana ny vahoaka malagasy anao tsisy raha regninao ka tsy alahelo marandraigny malahelo matsanga alahelo ariva même anao mandry aligna anao godogodo voan'ny palpitation hoe azoviko olo maty aligny ty azoviko olo maty marandraigny azoviko olo maty io fo fiaignana zany nagnambaranareo atsika samy magnontany volaniko 65 ans tsika nahazo fahaleovantegna za tsy nandeha l'école fa maromaro président de la république ara-dalàgna nitondra teo fa araiky ty ne sady tsy ara-dalàgna no nagnano coup d'état nefa tsy naharigny firenena fa ro nitondra taloha teo za tsy nivolagna ro parfait za tsy nivolagna hoe ro au top fa ro tsy nagnano fiaignam-bahoaka karaha toan'ny fitondragna zody sy ny mpiaradia amin'ny fitondragna zody mamono vahoaka zio fa tsisy raha tsy regninao faty ny jeune maty amy lerany le jeune est-ce que misy fandraisagna andraikitry ny fitondragna non ro tsy hoe kajo vandy lany vandy baka rozy io tsy hitandreo amizay eky hoe ino vandy andeha atao parce que raha ataondreo ne mamona atsika vahoaky ino raha misy mba magnontania atsika tompiny hoe ino loatra mamavy zay ty maty isan'andra ty tsy arity tsy doakin-dragnahary fa io fo maty anao ndeha agnatin'ny aravoagna faty anao ndeha agnatin'ny faty koa azonao fa tsy eboka tanimboagna fa tsy hay ino raha antogny an-tanàna eto afaranjokony amitsika Madagasikara io tsy existe mo hoe anniversaire zegny mariage zegny fety-pianakaviagna zegny fotony ino faty fo de ravoravo koa ndro maregny atsika maty hoe ro koa malahelo ro nandray andraikitry ary nandray andraikitry ara-dalàgna mazava fa ro tsy mandray andraikitry ino responsabilité alaindreo nino anontania za ambara za indrindra fa ministère ny fahasalamana
idiratsika anao baka eo. Nino? Ke nankalaza andra iraisam-pirenena ho an'ny région atsika ta Madagasikara. Za tokiky ola roe tokizako tamin'io baka. Aliabodo, loup-garou de Ambaribe, ndraiky Tasiano, président Corné. Resaka sistany le raha. Journée internationale ni région. Io volako aminareo hoe Madagasikara tsisy journalisty. Atsika koa nankalaza journée internationale. Journée internationale. Coucou, salut, bonjour Nour. International. Anao maregny international zay ravoravo anao maregny. Casablanca voary sistandreo plazindreo, Rio de Janeiro voary sistandreo plazindreo, Monaco yety à Toulon, Marseille, Miami Beach, Bora Bora. Oui, journée mondiale internationale des régions. Anao magniry anao amizay raha mba nagnany aminay agny zala nefa natsika mankalaza. Oui, resaka fiarovagna sistany. Ajoriko zegny anao mandeha ajoriko anao maregny hafanagna chaleur, mila chaleur amitsika agny, plazindreo no comment Barcelone zegny baka Blanco agny ary, Saint-Sébastien zegny. Mais amitsika agny ino raha misy? Vahiny magniry sistantsika, vagniry ravoravo mandeha miseky ranomasina amitsika. Potony anisany mampieky zao tontolo zao amitsika sistantsika Madagasikara, io ranomasina magnodidina atsika io bleu karaha ciel. Anao mizaha ranomasintsika bleu, vraiment bleu. Fa anao mizaha ranomasiny Marseille zegny, ranomasiny Monaco, ranomasiny Nice zegny, karaha ranomasina ambanin'ny Maserao ndraiky ary Andavakitoko ary couleurany. Fa endro tompony mikolokolo izy, endro tompony miaro izy. Fa antsika hoe miaro ny sistany, plage propriété privée, miaro ny sistany, sistany alafo idirana en force, alegna en force. Za mivolagna aminareo mba sy avavolagnindreo be ny tanàna atsika mivolagna hoe fa ro miaro sistany, mba sy avavolagniny gouverneur atsika aby reo amy 23 région aby reo hoe ro miaro sistany. Any ka misy place tsy azo isain'olo, misy place tsy azo pitripitrahan'olo. Non, attends, oh! Za tsenkina regny aborabora zegny ke mafian'ny Jamala eran-tany nandeha niady place aborabora. Za tsarina regny mafia tompon-daka eran-tany nandeha niady place Rio de Janeiro, nia Casablanca. Fa antsika gasy karaha atsika, mamoriry atsika, manambany atsika amy fanagnatsika. Ary tsy vitan'izy fanagnatsika raha io tsy ataondreo amy tanina aviandreo ndraiky babandreo ndraiky renindreo dadilaindreo dadindreo agny. Non, reo mila magnapotiky tanànan'olo.
ro mila magnapotiky tanànan'olo fa nindroany ndraiky tsy olo batindro kelera koa ro andeha androbaka dadilaindro ndraiky dadindro ndraiky babandro ndraiky mamandro non anao koa mizaha amitsika mbario be eo ny any koragnesiko tsisy olo mandrava tanitsika ao koa tsy vahiny na izy mafia ndrezy magnano zay tsy ro jiaby edy zagnambara tsy ro jiaby fa anao koa mizaha la plupart ny garamaso ke managna lotolotely na managna tany tsy ara-dalàgna amin'ny ambaribio tsy managna visa long séjour ro tsy managna fahefagna agnano raha eo ro le vola hely euro nde izy eo fa nanjary 0 en Europe igny andesindreo magnambany fanjakagna mpitondra atsika de igny agnanovandreo gargoty bivety hely rabe hely ary aro ne vazaha ro mampandroso mpizahatany quel mpizahatany ino matany andezahandreo io nde place propriété privée ino mampizahantany andeha ataondreo io ski jet ski andeha atao interdiction zegny ampidriky mpizahatany biby mampiavaka atsika ondrana mandeha ivelany zegny mampidriky mpizahatany za teto nagnano koragna simonga zay tamy ministre raiky zay tamy matchiny Barea igny za nagnambara ministre ty monsieur le ministre volako taminany occasion président ka mandeha mangala girafy le éléphant akeny any Nairobi andesiny Madagasikara amy match io nandesiko sangisangy karaha fôtiny anao mandeha Tsimbazaza ko tsisy raha tsisy raha park Tsimbazaza tsisy raha nefa n'olo miasa ao karaha megna nefa anao tsisy raha tsaroako za mbola nianatra Antananarivo zay koa fa tsisy prof taloha tany aroe tany rendrako na za mirendra park Tsimbazaza mbola izy mbola park Tsimbazaza na za mirendra tsy hoe mirendra fa na za mandeha midoko amy CCAC io Analakely io centre culturel Albert Camus to place aroe io fonao koa mitajako fa tsisy prof miala zay fa telony complexe ampivoloa soma basket io demi-terrain rango marandraigny jusqu'à tsofotro andra misy fadigna aby mihina mandeha mivanga ino mofo ino fivolagnany Tananarivo zegny mofo akondro anao mitsaka baka amy complexe anao mitsaka karaha ty anao mahita mpandafo mofo akondro milahatra mofo sake mivanga io mivanga siro galagala fa vita fa roso mipody amy terrain soma basket demi-terrain fa zio tsisy zegny raha regninao faty ndre ntegna koa ataoko nanambady ndre vadiny tegna mety amy tany hoe aza la faty nino loatra anao baka magnatony faty raiky andre fatanao magnatony faty raiky antignano anao baka magnatony faty raiky antignano mbola vao baka mandevy foa misy faty koa varatra anao baka mandevy misy faty koa atsimo misy faty koa zay hoe io fo raha asa ataotsika malagasy mandevy igny fo za fa nagnambaranareo ny moaly misy biby olo Madagasikara aviendraha jiaby io tsisy raha tokony atao analyzy zegny fitondragna ty mitarimy biby olo bobely fa mara rô koa tsisy zegny asevony volagna rô koa fa matra zegny misy biby olo fa tsy kakazaka dalendreo ke hoe datoria tsy haiko ino fleur tsy haiko nino ailandra nisy fleur jiaby zay Madagasikara tana ino olo tsy mifamoany faty mais oui normal tsy mampiontsagna raha jojo fa ndregny fotony tsy babany tsy reniny tsy zanany tsy zafiny tsy lafaminy ny aleviny baka
izy koa misy araiky aro telo amy lafamindro amy mpitondra retina levy ro tonga saigny endreo fa misy raha tsy manjary amy raha ataondreo io. Tsisy raha regninao koa tsy olo roso baraka rebaka io fa raha regninao du sud au nord, du l'est au ouest et dans le 8 coins de Madagascar io fa raha regninao. Anareo zany de volagna aminay anareo ny fitondragna madame mpitondra teny anao le mpitondra teny gouvernement madame Maradona ifolera namoan'olo tamin'ny anniversaire iny zay nandeha namoan'olo ta Diego tagny ifolera namoan'olo tamin'ny anniversaire iny zay nitsangagna nisy vity nandeha namoan'olo ta Tsirabe ta Fianaratsoa asa baribariagna vahoaka zala raha tariminareo mamono vahoaka fa iala aseva mifamatra rajoela koa tsisy zegny raha tariminareo mamono olo biby olona bobely fa tro loatra tro nino avian-draha jiaby zegny parce que midongy tsy ala amy place ny rajoela fa mila gnano 3e mandat tsy possible ranga tsy mipetraka eo anao miala eo ndre biby olona ndre biby nino tariminao anao miala eo fa zay hempaka kajy tofoko 16 ans fiagnam-bahoaka karaha io mialatsigny aminao président normal anizy anareo ndraiky question valia za volaniko zay masaky mamaly mbiagna anareo nahita rajoela na mialy na zanany na vadiny na rafozany na babany na renike na agnatin'ny fatin'olo ta Madagasikara tsy ataondreo parce que amy raha somendreo mpitsindrandreo Madagasikara io zay kazabadoigna zala anareo mbola mitsinjaka latsatra zay fa mitsinjaka oatraoatra azabadoigna zay les journées internationales des régions oui fiarovagna sistany nino arovanareo mbambaraza apetrako aminao fagnotaniagna gouverneur tasianao anao zanakavaritra ho anao ino sistany arovanao ro avaritra ho anino ambaraza bonjour Azolay za tsy anongo nagnaranao fa toko Azolay fo anao gouverneur any Diana mbara eto hoe ino sistany arovanareo ny faritra Diana tsy nampidirinareo ankarabe antany malaza Makamba antany malaza Camaron ambavany ankara nampidirinareo ry Kilimaso sy ny Forongo zegny anareo miary sistany nampidirinareo magnodidiny Madagasikara sambo lehibe mpagnarato zegny miary sistany volagna baka anao tasanao anao magnano anao misy loha io soranao karaha ndrongo vato sogny karaha sogny tarondro ary miary sistany ziska amy doany jiaby andeha lafilafinareo ampidirinareo setoan'ny Ravatomanga zegny anareo miary sistany bestantsôroko komanina anareo ary miary sistany zegny hoe nipotenareo bay jiaby ziska tamy sambo nitondra menaka igny ziska préfet Diego mbola mifamatra hoe fa tsisy menaka naboaka andrazagna boko blofo menaka jiaby miparitaka mbola famatra koa azabadoigna zay zala ny mora io bobely biby tariminareo io adosoa miaraka aminareo io mandiana mandeha fa zay kazavonegny koa fa tsy vitanareo mampiadina zay malagasy magnapody am placenay Madagasikara zay anareo miala bibinareo io andesa fa setoany zo miaraka aminareo
zay antegna fa tsy olo koa fa tsy masaky mihina raha Madagasikara zay raha hoanao Madagasikara mamono olo zay raha hoanao Madagasikara mamono olo vahoaka fa tsy masaky mihina deja vahoaka fa zara fa mihina velo-tegna tsisy karama zara misy mbola mpitsinjanareo koa ndraiky bôbely mialatsiny tsy resaka haitry maniry amy lalagna ary na fleur ary ke namony vahoakany Tananarivo ke amony vahoakany Diego amony vahoakany Toliara n'importe quoi zegny aviako nivolagna rango tele début hoe havanareo koa fa rebaka ankigna amin-dragnahary ndraiky razana ataovy autopsie io anareo mahita valiny mariny fa aza magneky akadikadalendreo ho alefana rianana refa riny fana n'importe quoi zay ty taloha velo mifota Madagasikara io ndraiky Institut Pasteur analyse-ne jiaby gnegnanety hoe na be na pato hoe zay ty io Institut Pasteur ampandrianomby io fa tsara nandefa analyse nandeha ndafy zay Madagasikara koa tsy fitondragnanareo agnanovanareo vandy ro zao volaniko aminareo ne lany vandy koa ro zao tsisy mampangigny ro karaha ankora voatsohao io pitsika io lany vandy ary miaro sisy tanin-dranomasina kely sisy tanin-dranomasina ataonareo kely sisy tanin Madagasikara rovanareo tsy alafilafinareo amy raha vatomanga tanàna jiaby io manibabany sany reniny izy amizay hitanareo publika so ataondreo hoe raha vatomanga faly miaraka monina amitsika malagasy kely ara zay faly andi moniny ndraiky anao raha vatomanga anao zao ataoko mivavaka aligny matragno hoe tsao ovoneny vahoaka malagasy ambiegna za maty tsy ndragnary mamono anao fa zay he vahoaka malagasy mamono anao raha vatomanga radio ilaiko anao miala andesa bobelinao miala Madagasikara io fa tsy vahoaka vonena resaka marany non attends franchement olo tsy marary mba hainao baka azy misy aretin'ny cancer azy misy aretin'ny asthme atsika teo taloha natin'ny tension atsika natin'ny attention fa atsika tsy natin'ny tension zao olo maty amy lera atsika koa tsisy olo matoe zao Madagasikara tsisy olo matoe jeune rebaka io fora misy Madagasikara tsisy olo matoe mavandy parce que vonendreo jeune ary andeha angataka 3e mandat dadilahinao angata 3e mandat fa anao tsy mipetraka eo rajoela zay MFRFM koa mbo velogno anao tsy mipetraka 3e mandat miala andesa raha maloto jiaby napetraka anao Madagasikara io diovine io ataone jorintany tampoko igny koa tezany rajoela mivandy le fitondragna le mpiaradia aminazy de mavandy ministre de sécurité publique volaniko eto firy ministre de sécurité publique volagna anao taona hoe efa mandeha fanadediagna mba mbaraza koa ny 4% amy fanadediagna anataonareo ministre sécurité publique résultat ny boaka réel mariny tsisy egny izy ndraiky moustache-nazy tsy anao moustache-ny Hitler matisa tsy haiko moustache-ny Poutine izao Lénine excuse bako empoisonnement poison anareo ny mamoriky napidriky seto any mahamemy Madagasikara fa eo tsisy empoisonnement poison zegny ko manina lesy tantsoroko ngety tamoin ou izy créole mahezy kofa tsy manjary raha ataonareo mialaza la fa tsy eo nareo ndeka adala zay journée internationale des régions mbola andeha ataonareo vandy hoe fiarovana sisy tany ambarako anareo raha nisy taloha Tambarimbe resaka tany ampatsiaroviko anareo ho an'izay zanaka Ambaribe me tantara ty boka tsy tantara raha nisy ty taloha tamy fitondrany
Ravalo. Mbola velogno Ravalo anontany izy. Mba tiako anao monsieur le président, ancien président Ravalomanana, ampatsiaroviko anao raha ty boko tadiava dossier fa anao tamy fitondragna nisy any raha ty taminay Tambaribe teo. Ambarako anareo kabaro. Tamy Ravalo nitondra io resaka fandafosagna tany, fandravagna tany io fa nisy tamizay. Raha lainy Aliabody ny tompinatoko voalohany tamizay navieny fitsaragna nandeha jusqu'à Lignandra taminay Tambaribe teo. Za koa tsy diso ahitsenareo ho an'izay matsiaro tantara. Procureur de Madagascar teo tamizay nagnano fitsaragna teo tamizay mialatsiny koa izy mbola velogno, ela velogno anao. Lala, procureur Lala, za koa tsy diso ahitseza. Jusqu'à bien koa jiaby baka Antananarivo nijotso Lignandra tribunal teo. Azovy raha lainy Aliabody dodo teo. Mandravandrava tany, mandafindafy tany nino jiaby. Heureusement volanko Ravalomanana mbola velogno, mialatsiny aminao za ray aman-dreny. En président Ravalomanana dossier zegny. Ry dodo regny nagnano fandafosantany, fandravagna tany raha lainy Aliabody. Normal, logique, niany. Aliabody koa nipody deuxième mandat fitondragna. Ny Ambaribe izy magnano zo. Fotony forzatra mangeto satromiono. Tsy niany nagnanaovany ro jiaby fetriny zo. Ro jiaby agnatin'ny commune. Adosiko agnatiny reto conseiller, tsy miaraka amin'ny Orange reto. Fa ro jiaby manomboka maire izy topo lohany jusqu'à amy roa juin tsy haiko lagnindreo tamy fotoagna zegny ro mandafy tany, mandrava tany. Dodo chef-loto raha lainy Aliabody. Naviandreo nandravagna tany tapasindava ry a Dar Salama tany misy maskriny tary, maskriny ravaindreo nandafosandreo tany. Masaky efa matra zegny anao Aliabody. Za zanaky Ambaribe nga. Ko mbola tantarany Ambaribe mbaranao za. Nde za repoka mbola tsanganako aligny matsagna anao mbarako anao Aliabody tamy togno zegny andra zegny nisy andra karaha zegny taminay Tambaribe teto. Mbaranao za magnadigna tantara. Za mihina loko nga, za misy mémoire ny loko fa za tsy karaha anao kapotry. Mémoire anao fitombena. Niany, nion tamy tiako azovy ny fiarovagna sistany. No arova sistany dadilahinao abe mazava ny sambrano ary. Ro jiaby aminao MC amin'ny Ambaribe io volanko aminareo. Tsisy topitany io ro mavandy. Aseva manogny ro hoe iany tetondreo io. Aseva manogny Aliabody mivolagna izy fa izy maire ny Ambaribe iany tetinany io tongona. Nandesin'olo be ndro ro navy niasa io ntarimigna teo be teo fa ro tsy topitany. Nde tantarany Ambaribe tsy hainao. Zegny raha nisy taminay teo. Affaire Dodo raha lainy zalahy ty. Ho an'izay zanaky Ambaribe may affaire zay. Nalaza raha zay tribunal nandeha Lignandra. Olo jiaby t'Ambaribe vola zalahy. Izy ry mbola velogno Ravalomanana. Donc tania procureur Lala za koa tsy diso. Tompony mahera zegny. Anareo mandeha magnara international fandotovagna Madagascar raha ataonareo. Salut Zandra Lafaba. Nefa nataony Dodo navy Aliabody ndraiky Labanany premier mandat. Nino raha tsy nataondreo teo? Akory atsika frérot. Loso ro nidriky taty Krisy imbaka sady moany marigniny. Heureusement izy nangalako aigny nany. Félicitations nany. Nipody reto mahamesy etoany aroe lahy reto. Piraky nataondreo tamy mandandreo voalohany. Ary piraky nataondreo tamin'ny andrany affaire Dodo volanko zay Tambaribe teo. Izy raha ataondreo zio.
akory ataony mastaindro io fa zatra mangedo malalaka. Mastain zatra malalaka ne mangedo tsisy point tsisy virgule tsisy finaly. Iza raha ataondro io? Abokoro mandeha volana fa hoe fa journée internationale fiarovagna sistany. Anao mihitsy agnisan'ny voalohany tasy anao. Nandafy tanky jiaby taminay Tambarobe teo, nandafy lavoara taminay Tambarobe teo, nandafy lakorony la mairie taminay Tambarobe teo. Ny raha tsy nalafinao taminay teo atasy anao. Mamalia anao koa fa matrangia. Anareo tsy zanaka Ambaribe. Pomme de terre feky frérot. Ko bouchon zay baka mbo angalandreo tiro bouchon miala atao pomme de terre feky raha fa tsy miogno io. Ny raha tsy potenareo Diego, raha mena zao fa ndeha mila idiranareo ndraiky orange. Andiseka io ma zay aty. Andiseka lapisiny amjalaksmine en fasin'ny sirikof. Mainanareo tsy miseka io. Andesa am fasin'ny sirikof raha anabavinareo, mamanareo, dadilainareo miseka io amjalaksmine io. Zay ty koa niseka teo. Zay ty niseka teo tamy sirikof teo. Zay ty niseka tamy jalaksmine io. Zay ty niseka tamy port io. Diego io même io port n'Ambaribe io. Ko nisy 5 premier niseka t'Ambaribe teo. Ni plonge baka amy fara io donc za nisany. Io fara amy port io. Za nisany. Fa tsy tanàna andeto anareo hoe fiarovagna sistany ora anareo mandafy. Atsika mikoragna azy io. Atsika mikoragna azy io. Riva oaka malagasy. Riva oaka n'Ambaribe. Nisy bataillon. Tsy falaigna olo edeto e tsao koa hodignanareo tsy tia olo zoko be avy Ambaribe. Za tia olo avy aminay ao. Nde olo avy aminakay eto fo misy 2 mois et demi 3 mois tsara ny alako. Kintsy keky avy aminay ao. Anao koa navy aminay ao nde nkatsara tanànanay. Karaha nataonay tompy nitondra nankatsara izy. Bravo, zay tsy mivola. Fa anao navy ao nde kaloto tanànanay anao hoannay manta. Ben oui. Ho avy any za frérot. Nino raha misy? Anao zao mandeha. Misy bataillon. Aloha ataoko hoe bataillon. Groupe n'olo. Za mity olo baka atsimo. Matoa za miaro. Base toliara za mity olo baka atsimo. Za ty meky atsimo. Za ty fanavina ndeha toliara. Misy olo baka atsimo tamy fotoagn'andro ny SNBCE navy Sosimavo navy Sirama olo bendreo gardien fary teo ny asa teo ny andro avy ao ino raha misy Ambaribe tsika mikoragna azy ao fandafosagna tanin'ny Sirama DG Sirama eto za miadressé aminao nandeha nigidragidranao nabaviko ndraiky nagnapidirana roy za prison resaka tanin'ny Sirama. Niananao tsisy volagna, niananao tsisy vavy, na ino anao tsy mitondra maramila andesinao, karaha nataonao mitondra maramila nanambotra nabaviko nagnaposiposy nabaviko. DG Sirama koragna eto. Fa niany reto apasy reto ro baka antammisy roa parce que dadindreo dadilaindreo niasa tamin'ny SMPCE velogno naty amin'ny Sosimavo mbola nandova Sirama. Ro mandeha mandrava tanin'ny Sirama mandafy. Anareo boko tsisy mivolagna. Magnano zay draba raha jiaby hitanay regninay aboakako. Normal. Ry tenkilotro magnano rôrôly Ambaribe. Niana anao tenkilotro fa mareno mety ampisi. Tohiza fo raha ataonao raha Vatomanga. Andrananao mina mahaugmanta eo no matsara fa katakata masaka zay malemy. Za zoko be mivolagna anao zay raha Vatomanga. Ino amizay koa koatran'ireo fandafosatana ataony reto apasy reto. Navy bakagny romo blanco aminao 2 zay tsy eliely. Bataillon ro.
apasy ro navy ao mandavitan'olo mandavitan'ny Jirama nino fotony dadindreo dadilandreo zegny lanangofy tany SNBCE Sosimafy Jirama ino koa raha misy zao io abarako vahoaka malagasy horetany rendanitra za zoky be tetony ko agny aminareo resaka Danae Lazera Lezaira Sakatia ino raha misy zao mbarako anareo parce que ingay Alberto tompony Danae madamo anao vadiny Alberto anao zanaka ny Oranja baka mapingo ary anao madame za mahenao fa anao tsy mahe za tongtong anareo mipetraka io ne magaga mireto olo nipetraka andafy tongtong nanambady garamaso reto les oreilles reto ro mody an-tanàna ro mivolagna ro rôle o ro tantany nisy ro tagny jusqu'à ro retraite tsy sakindro natao ino amizay raha misy normalement ro miala farany fanjavaty lalagna ny boaka na Lezaira na i Danae ni Alberto ino raha misy riva oaka ny Sakatia ampodiko intelo riva oaka ny Sakatia alerte rouge ambarany zoky be nareo va oaka ny Sakatia riva oaka ny Ambario be passansion ngay Alberto ndraiky Lezaira fa vita par derrière amy Ravatomanga ampodiko passation alohany ialany Alberto ndraiky Lezaira Sakatia fa nataondreo par derrière amy Ravatomanga parce que andela aleny Ravatomanga Danae ndraiky Lezaira tandremo aza ikeny le taratasy magnambara ara-panjakagna fa miala io ro igny gardenareo ndereo tompony fanjakagna aza ikeny zegny nagnambarako anareo teto vahoaka ny Sakatia association Anjava Sakatia aza mivadiky anareo fa nareo koa nivadiky razagna mamango anareo karaha nataony razagna namango vadiny colonel igny ifondrazagna igny alerte ho andreo igny zany ene teto ny vola mikonkotratra ty fahako tany magnanova raha io Ravatomanga sy ny forongony ry alia botsy ry banany fa razagna mandripoka anareo io kitia Sakatia nareo volako ndeka akazo raiky kitia Sakatia ozoniko amy razako anareo aizanareo fa za zanaka Ambario be ndao tsangana koa iza la reky mompera vandivandy mivolagna iza mpanjaka igny mpanjaka mompera igny latsy anomony agnaranazy baka parce que izy fa nangala droitinazy izy fananginy zegny raha misy ozy io passation fa nataondreo par derrière ke eto za mialertenareo amy conseiller zahava proche mariny raha ze fa agny mandeha agny raha zegny fa za na ambara manafy tsakarenareo dossier passation io amiaza apoiliko eto na ataova io na video na photo le fasa aminaka aboeliko eto fa ze raha misy Ambario be tsika mikoragna azy io magnasary donto fanigny amizay ry alia body ry alia ry banany ry Angelo fa raha zegny hendro eto za mitodiky aminao ministre ny tourisme aza magnano donto anao ka tsy mehe raha zegny fa raha zegny fa vita ao anareo samby anareo na fodiny Ravatomanga jiaby vavanareo za koa mbola zafiny Ambario be zanaka Ambario be tsy possible Ravatomanga anjaka io tsy possible ndray za maty ifonaka misy mba antania baka aia matetiny Ali Banany io François Banany aia antetinazy io ambaraza aia antetiny Ali Abodo ambaraza za misy antety efatra io za zanaka Ambatravavy
za zanaka ambody mangasoa, za zanaka amin'ny maridoka, za zanaka ny lapointy. Donc tsy possible za afaka nareo mbario be. Tsy ny fananganana hoe ka nosy be jamanjary nafindra, jamanjary mbola plasinany, tsary nifindra, tsary nisy jamanjary nifindra zegny. Aza mitovy amin'ny agnarana association tanànanay. Nareo koa gn'any association nareo ataova agnarana hoe baka atao navena aliabody igny, ataova be mazava nafindra, na ataova tany naveny labanany be fandegna nafindra, fa azo atao amin'ny agnarany tanànanay zala. Aza mitovy ny tanànanay. Tsy le association tsy tiako, fa le fandrobatanareo tanàna tsy mamango am'zoko be. Tampoko anao amizay mizaha agnatin'ny association io. Za tsy volagna raha maro. Antetiny parkazy, za matoky anao frère, zegny raha misy ao zegny. Ro jiaby amin'ny OMC ao tsisy managna antetindreo io. Ndero adjoint commune amin'ny commune urbain ro tsisy misy antetindreo io. Ony baka gn'alavoriny Ambanja, ony baka nosy faly, ary ony baka be mazava sambrana. Ny ambilobe tsy volagniny, zahay tsy malegny olo, zahay ty tsy hainy mitaky visa na passeport amin'olo nandeha aminay io. Feno koa ny garamazo lany visa oe. Que justement, otier, affaire ny dodo izy ataondreo io, izy toizandreo amin'ny rahalahy io ne. Dodo mbola magnano affaire malotonany io ambario be io, olo jiaby mehera zegny. Ben oui. Ary olo miaro roa ty avocat sampony ty, avocat Romès. Io ny avocat diable, avocat setoany, maître ary maître, ta centimètre Romès. Io boka olo torognondreo amin'ny fanjakagna amin'ino, amin'ny tribunal ao, maître ty, maître Romès, amijeranao na maître anao na centimètre. Fa raha koa tsy marigna aminaka za miaro vahoaka. Io boka raha torognondreo. Rajoela amizay gaga, gogol, andafosandreo vandy. Kelera koa za havany, sagnatriany vava. Tsy manakavagna olo karaha regny za. Za tsy manakavagna olo mandafy tanindrazagna. Tsara nandafy tanindrazagna koa. Ke zegny, ary journée internationale des régions iarony sistany. Adignanao, président Corneille, Tasianao. Raha nataonareo tamin'ny ouverture ny pêche, anao ndraiky ministre ny jono. Mpamintagna lokona Kazomboro, mpagnarato lokona Kazomboro nandeha menacenareo. Ro nandeha nitrosa tamin'ny notive, tamin'ny micromed, tsy haiko micronino. Alignandra ro magnarato, andeha menacenao ndraiky ministre ny pêche. Azafady, anareo magnambany tantara, anareo ny magnadigna tantara, fa zay tsy magnadigna tantara. Voilà, merci aminao. Maître Jonas, Yozovi, Jo Santa Reines, io boka voakany mpagnano maloto jiaby ambaribeo ndraiky adiogo io. Io ne pramasy pesosy amindreo jiaby ao. Ny magaga amizay tribunal jiaby adiogo afodiny remesy rava. Amambaranao, anao maître niany fa mare anao mety ho centimètre. Ny mandraky zay tsisy fanfarany mbola ho avy.
malagasy araiky fo za zany ka Madagasikara za teraka Madagasikara za malagasy zegny raha misy Ambaribe mbô raha faroe aminay ao misy cinéma Ambaribe tsaronareo tamy samedi kiaka dimanche soro somaro samy sosoboka roy samedi kiaka dimanche somaro ko tsaronareo tamizay nisy maleny mari oe nisy olo nangalatra momby izy nangalatra momby nasesiny raty izy nasesiny tatra tary tamy terrain rajoela tsy manara-penitra parce que tsenkinefa boka zao tsy manara-penitra fotony maleny koa zitry tompotragno iny boaka zany aombinazy tsyo nisy diana omby boka tamy maleny godray narehan tompony tany iny diana omby iny galagna to tamy terrain manara-penitra ny rajoela tary tatra ko fa tatra la olo iny nagnontaniagna mpangalatra ng'omby za tsy nangalatra fa zany ran'olo azovy nagniraka anao nisy zandary baka Jamanjary nagniraka za nrabesty voilà izakeo izy iny tsy mikoafy ko tsaronareo teto zany koragna alitra ng'omby tavaritra tagny tafarifarina vitsy tagny farifara mangirakiragna tagny za boko nivolagna taminareo tany famonoandreo izy volanko aminareo anareo koa mahay Ambaribe lalagna mandeha fasiny anareo miala croisement aminay io mba tsy avavy magnavatra anareo andeha fasiny anareo miala croisement aminay io mahazo vodiny langilangy magnano eskara ty lalagna io anareo koa mahazo lalagna misy ro ino agnaran'reo fleur igny la réunion koa boka misy igny ro fleur menamena misy barrière zay io à droite ambadiky barrière ao famonoandreo omby halitra andreo mialerteko zegny teto est-ce que nisy continuation d'enquête nataony gendarme Ambaribe non tsisy tamy samedi kiaka dimanche ny somarô mpangalatra omby ny rahany gendarme ny Jamanjary anao tsy lany fagnahy anao tsy lany fagnahy navy aferany cocaïne gendarme tagnatiny nandeha aferany cocaïne dossier classé au fond de tiroir au fond des tiroirs ndraiky niany tsy sakifoazigna aferany cocaïne navy aferany atratraragna 2 fois fangalaragna omby aondragna mandeha Maurice ndraiky mandeha Moroni ndraiky Mayotte dossier classé au fond des tiroirs nisy toy nandeha enquête c'est normal tsisy toy tsy nandeha enquête fotony ro na police na gendarme aminay io mpangalatra mamalia zay tia mal nanareo amy tribunal na nanareo amy police na commissaire za tsy mavozo zagnahary ndraiky razagna vozoko fa olombelon karaha za tsy avozoko ndre biby to tsy avozoko za mitarimy io mavety koa izy mitsanga mivitina ny hevitra avy amy vanigna anaka mitsanga ino affaire tsy maloto ambatoloaka io ambatoloaka nanjary Sodome Gomorra ben voilà merci aminao frère io lalagna mandeha fasiny anareo miala croisement aminay Ambatosavavy io magnano S zay lalagna io nao boko mahazo vodiny langilangy maro tsara be ny Valentiny anao miala zay misy barrière à droite ny lalagna io anao koa mandeha io karaha Kenya a Kenya boka misy anatao hoe cimetière d'éléphant éléphant koa reo fa miady fahina fa marary endreo mamonjy cimetière andreo anao amizay mahita squelette ny éléphant basy karaha zegny amy place volanko aminareo io anareo mandeha karakasiny aomba maty fieno
tsy saky ny journaliste ny ambary be magnaboaka zegny parce que ro misolelaka ro zao ndre volagna ro zegny zay tsy nahita zegny zay andafy aty mahita nareo place ao tsy ahita bande d'abruti olo baka andafy jiaby me raha zegny ndray garamena sofigny reto les oreilles reto mahe raha zegny voilà samedi kaka dimanche soma ro to vamba tatra to le zala gendarme ni azovi jamanjary nagniraka zaho ingahy madio teo kabary faro eko raha misy atsika jiaby mahe fandravagna nataony tenkitro golf nanjary angano golf ny Ambaribe nefa golf tsara feno olo nandeha tary vahiny baka ivelany ndray américain agnisan'ny mpilalao golf malaza eran-tany américain mba nisy américain nandeha tary soma izo ndray aombiny zamany bo benginy naoda alefa no tsy mihina tellement aiky veno tsisy entretien ino raha misy nagnapitragna gendarme miambigny tragno be le gendarme sasany miambigny to sasany amindreo nangalatra raha tagnatin'ny tragno entagna jiaby to draky areky bye say domara tampoko nandeha amizay kety tagny tamy tragnony deuxième bureau tagny natratraragna entagna jiaby tamy golf to gendarme amin'ny Ambaribe zegny ary ro miaro vahoaka ministre sécurité publique zegny veny miaro vahoaka tsy vita mangala mpanagna-bahoaka mbola mangalatra raha fanagnan'olo koa soi-disant tompon'le golf ny menaceny raha vatomanga rapatriena nangalan'le terrain golf tragnony golf azafady zegny nareo vola aminay fa mpandraraha andeha androborobo andeha mpandroso ny fizahatany amitsika eto kelera koa raha vatomanga andeha androborobo aminareo ry nde terrain golf nalento tsy voamboatra naheviko na sasaegna vo nandeha nagnefa mbola tapany location stade ny fiaigna amy lamairie mbola tapany ary mpandraraha tsy mahefa vola olo zegny mpandravaraha donc zegny tegna mary mpandravaraha fa tsy mpandraraha azaka talegna zay faroy andetsika Ambilibe atsika koa matsiaro na avy nisy kabary na hoe volagna nataony député n'Ambaribe tamin'ny assemblée tam'izany andro zany izy ny apôstôly asimo tsy haiko ino raha nisy nivolagna raha maro izy hoe mikasiky ny Ambaribe misy sasany baka amin'ny raha ty ato mivolagna fa fanjakagna ty magnano agnontaniako anareo mivolagna fanjakagna magnano kony ino raha vita Ambaribe amin'ny promesse nataony Rajoelina nefa stadiny Ankarabe fa tsy Ambaribe nefa stadiny Ankarabe nefa l'usine ny éthanol Ambiribe manontany baka nefa l'hôpital ny Ambilibe manontany baka za avomboatra lalagna Ankarabe merci information frère isaoratsika fa zo vaovao milatsaka zo nidika aminakahy eto fa
tamrarany anniversaire tampitatafiky igny maty koa raiky vovo milatsaka zo. Merci aminamagna nagnapita vovo zegny ke zegny koa raha nisy koa hitanareo anniversaire fatin'olo zay de miara ory miara miondriky miara malahelo amy tompony fianakaviagnany maty enganendray andro agny re zagnahary ndraiky razagna mba tsy alahelo lava eky babine vahoaka malagasy faharavoana entre parenthèse nazava volagna zandrilahy asimo igny nefa ny olona roa asimo depitena Ankarabe orange viringiriny ny volagna izy ny adresse volagna anazy nandeha mizaha mabera Krisy tsy Christian nisy raha niova Ankarabe tsy stade tsy l'école tsy l'hôpital tsy lalana Ankarabe zegny soi-disant za mabera Krisy tsy Kristian mikontratra fa za zanaka ny Ankarabe estantsôroko ko manina anao tampoko nandeha nagnano pont natao Bélier tapany pont béton armé vrai béton armé tapany nandeha ataonao pont Bélier. Ouais, merci frère. Ialako tsiny manogna agnaragna vovo latsaka eto amle havatsika anaty fanapoizana tamin'ny anniversaire igny dia I mademoiselle Deborah roapolo taogno mivavaka ho azy tsika. Merci frère. Donc ke izy baka tapaka hely parce que maresaka filatrano vaovao ato ke izy baka nambarako tamy voalohany tary frérot bobel tarmindreo olo ty Madagasikara ao mila mihina liony jeune mila mihina organe jeune io raha regninao amy raha tsy manjary tarmindry rajoela menakavy sy ny fitondragna bobel bibiolona ary zo ambarako nareo magnodidigna atsika Madagasikara io raha io mangalaon-draha tsika volaniko aminareo mila ataotsika kotikakoty ialany rajoelo aviany raha io magnankara io volaniko aminareo mila liony jeune lio mbola tegna vierge. Merci. Ke za tsy nahita hoe premier ministre baka ambilibe président de l'Assemblée baka antignanay vice président de l'Assemblée baka antignanay ino raha miova amy faritra avaratra manontany baka za nde izy premier ministre fo tsisy raha vitany io tsisy raha nefany io tsisy raha nataony io ary andeha atao président du Sénat aboko andeha hagnano transition vandivandy de izy no atao président république nitsay Christian n'importe quoi fa barenay eky sandra ry vahoaka malagasy tandrema piège mila ataondreo fin d'année boka raha io na début de l'année 2026 tandrema ry vahoaka malagasy tandrema fa ingara tsiraonagna Lorbert Lala fa mampirehitra azy matileny ao zegny raha misy tandrema tsika vahoaka malagasy ke atsika tsy mety misy jery ry sasany boka mivola fa midelira koa zandry Joakim ndraiky Jokbe ndraiky frérot Fabra ndraiky Zoklamindaoma non zay tsy midelira raha volagninay aminareo jiaby eto tsisy raha foronginay raha publienay jiaby aminareo amy Facebook ao tsisy raha foronginay raha réel ary misy
Matoa tsy masaky mamaly, tsisy masaky mivolagna, tsisy masaky midoeky. Ora, hoy izy le fandahara. Aloha nidiratsika amin'ny tapany faharoe, agnano pibely atsika. Voilà, idika amin'ny tapany faharoe tsika politika ankapobeny. Ino raha misy? Fa nagnano kopitsy zanany koa raha Jojo Nomoaly. Nomoaly boka nisy le fanoloragna raha maromaro. Moto, tomobily. Fa nagnano babany nagnano kopitsy zanany koa raha Jojo. Zay foboka raha eny. Izy tsy mamorona, izy tsy mavita manangana, fa izy magnano kopitsy zanany babany efan'olo. Nindra misy mbaly. Misy fanoloragna moto maromaro, tomobily maromaro, fitaovagna maromaro ara-pahasalamagna avy amindreto mpamatsy vola le volaigny hoe fa koa reto mpamatsy vola reto fa ekignitsika na 2030 na 2050 na 2060 tsy androsy Madagasikara. Nefa Nomoaly izy nagnano babany efan'olo fa baoefa baka aminazy le fitaovagna. Oh, Zagnahary e! Question apetrako aminao, ministry ny fahasalamagna. Fotony raha nataony Nomoaly baka nandeha amin'ny fahasalamagna. Question apetrako aminao, ministry ny fahasalamagna. Valia za, zao magnaranao igny Zely, professeur Zely. Valia za frère. Nandeha 70 ambulance tamin'ny Covid-19. Ambaranareo dignane? Ambaranareo tsy ena nandeha ia aboaha ho hitantany ho hitan'ny firenena 70 ambulance tamin'ny Covid-19 nameny Kirimaso. Nameny Chinois koa tsy japonais azy koa tsy diso. Fa eko foy 70 ambulance. Nindra nataony Rajoelina? Nagnano izy babany efan'olo tamiziny. Natao kolan betibetika ambulance jiaby nitampenagna soratra andreo Chinois regny. Don natao autocollant orange. Oui, fanomezana avy amin'ny radio. Oh, tsy malala menatry izy. 1, 2, 3 maboule. Merci président, merci président. Copine zanaka tsy zanaka anao andeha ataonao. Babany efan'olo. Ambarako anareo eto isaka andreo 4x4 regny. 1422 moto. 1422 moto. 18 ambulance. Regny ambulance l'hôpital regny. Aboka yo 2 camions frigorifiques marque allemand Iveco. 19 4x4 Toyota Land Cruiser. 29 isan'ny 4x4 Toyota Fagnampiny. Rajoelina. Nagnino anao 16 ans teo anao tsy nagnano fagnapiagna karaha zay. Fa niany anao andeha vandy aminay parce que anao mazovy. Anao manino. Nagnino anao tsy nagnano fagnapiagna tamin'ny faty jiaby mivararaka famonoanareo jeune. Fa Nomoaly anao nagnasary hoe fa avy fagnapiagna avy amin'ny quel fagnapiagna baka amin'ny Rajoelina.
kely fanampiagna baka amy Rajoelina mba mahaiza megnatra nareo zalahaboko to tsisy fanampiagna baka aminao zegny Rajoelina. Fagnamboragna olo, famorongana dossier olo, fagnagadrana ro olo, famonoana ro olo, zegny fanampiagna baka aminao ndraiky fitondragnanao fa miala zegny tsisy raha baka taminao. Mahagaga za nisy za tsy famaly amy zandry lako ty parce que regny baka tsy haiko bileliny tarimiko tamy basket. Zany maly nitokiky nahita zo nalefa zoky la rose taminaka de za baka raha fahitako fa nalefa zoky la rose. Bon anniversaire tsenky anao zoky la, oela velogno anao hanjaka hitondra ambony tany ho reharehany fianakaviagna mambady amanjanaka anao. Zoky la rose, bon anniversaire. Bon misy zandry la zay nivolagna fa azala za tsy migaka toake, za tsy mifimy sigarety, za tsy misesitry, fa za ndraiky tsy manaka olo magnano raha jiaby zay parce que plaisir anao. Fa za zalahaboko zany tarimigna tamy sport, za nagnano sport, za niteza olo tamy sport. Masinaka amza filany eko fo izy navy nagnano sport sa tsy nagnano, fa anareo zao zalahaboko fizavanareo Rajoelina zao olo sport amin'izy mitsangana olo sportif. Non, aza posy raha tsy mety aposy avako. Memo izy namiagna nino diplôme ny karaté tsy haiko zay te midany ndenao mitsangana amizay izy ao fo izy ronga nde izy mandeha fo vitinany kane karaha drakatra. Sportif nitana boule basket zegny tandafy. Non, attends. Anao mitsangana hainao fo hoe ty olo sportif. Zo koa tsy le fagnatopitopianao la boule amy complexe mamasigny amy la cour Sainte Famille na hoe fagnatopipianao la boule amy gymnase na amy foyer de jeunerie hoe sportif zegny, nagna sport zegny, basketteur zegny. Non, tsy agny lalagna o jibe maty agn'omby tsy mitony kidreja. Sport nino nataony Rajoelina? Sport ny vandy, sport ny DJ. Nde misaoty lastique zegny tsy hainy, i tsy hainy nde misaoty lastique zegny. Nde nagnano bitsini tsy hainy, nde nagnano passé 10 tsy hainy. Ke izy boka nambarako teo, zavanareo Rajoelina koa mamindra karaha robocop. Vitiny amizay kane karaha drakatra. Ro ndraiky azao ve araiky prison zao igny, ro ndraiky Sarkozy mira fandianandro, vitindreo kalakalana karaha Charlot. Ro amizay mandeha karaha robocop. Tsy haindreo mampiady tagnandreo gauche miaraka amy vitindreo droite. Non, ndraikindraiky tagnandreo droite miaraka amy vitindreo droite. Mais attends, zegny olo sportif. Mba volagna raha logique frère. Anao mba nahay karakory nitondrako anao tamy basket ta Sambrano teo zandriko tiako. Fa koa Rajoelina, quel sportif. DJ, scratch. Nde mitsinjaka jeny, ary izy DJ mitsinjaka tseny. Sintragna koa za mbo nagnano DJ tamin'ny Harlem, tamy Baribe mba mahay mitsinjaka. Fa Rajoelina, taova concours mitsinjaka zay, tsinjaka tadiavinareo taonay concours, tsy lifasako hoe tsy atahorako. Fa ezagna baka ambilaniko egny ary. Diplôme anagnako tsy anagnany. Ino raha misy? Fampandrasigna andrisa vandy
zegny raha Rajoelina. Atsika mpitandrinesiko anareo vandinazy bientôt 1 an. Bientôt 1 an. Volagna nataony hoe amin'ny taogno avy karaha zao tsika ho juste tamin'ny le 10 novembre 2024 efa afaka ny délestage. Tandrignesantsika volagna anazy tamin'izegny. Mieritonatra an'izao moa zany inona ny zavatra hitranika, inona ny zavatra mety izy. Zay zany dia milaza hoe raha nareo izaka rehetrarehetra napetatsika reo investissement goavana zay nataotsika reo tsy tokony hisy tsony délestage amin'ny taona ho avy. Zay ny zavatra ho ataotsika, zay ny fanamby apetratsika, tsy miandry. Ary zany miteny miora zany zavatra teneniko anareo rehetrarehetra zany, tsy hoe mbola nofinofina hiteny hoe ho atao fa efa ao ny ankamaroany na ny groupe na ny parc solaire efa ao. Hitanareo tamin'ny télé teo efa navoakatsika tany Tomasina fa mifanafainganana ny fanatanterahana an'izy ireny no tokony ho apetratsika. Tanareo zegny 10 novembre 2024 izy nagnano volagna igny. Bientôt 1 an. Nisy raha niova. Ndesy tompy ny fony volagna hoe misy raha miova. Nisy raha niova. Tsy lombolombo nisy mila ny azafady mahazo antsika vahoaka. Insécurité, délestage, tsisy rano, hôpitaly zara fa misy, aody zara fa voavidy, de hoe ho isy fiovagna amin'ny taona ho avy karaha zao. Nandeha eo ma pisony aomby. Za boka misy piso amin'ny téléphone-naka, fa le pisony aomby nandeha ea raha Jojo. Nandeha ea le drone agniagna dahalo e. La olo volango aminareo. Za mba tiako mifanojo mamany. Amteneko tsotra fo mamany. Maman. Tam premier mois la olo mipetraka tagnaty kibonao ma ino raha nataony tô. Niboaka izy. Mbola mavandy. Ndraiky izy fa 50 d'années. Mbola mavandy. Olobe mavandy tsy tsara Rajoelina. Anao mangataka. Ampodiko ndraiky volagna anazy. Mangataka boka zalaza efa nalaky nadoso ny message nazy. Ampodiko ndraiky volagna anazy tamizigny. Aleo poditsika boka. Zahava. Io nambarako anareo teto hoe ry miora magnapetraka question 3 secondes. Rajoelina mamaly du nord au sud de Madagascar. Question de 3 secondes. Izy mamaly du nord au sud de Madagascar. Fangatagnanao taoko ray aman-dreny nangataka izy to hitako izy. Ampodiko raha volagnin'ny Rajoelina 10 novembre 2024. Rajoelina. Tsisy andro Rajoelina nirina hafa eky Madagascar akoatsy anao mivoleza anao mialao. Mieritonatra an'izao moa zany inona ny zavatra hitranika, inona ny zavatra mety izy. Zay zany dia milaza hoe raha nareo izaka rehetrarehetra napetatsika reo investissement goavana zay nataotsika reo tsy tokony hisy tsony délestage amin'ny taona ho avy. Zay ny zavatra ho ataotsika, zay ny fanamby apetratsika, tsy miandry. Ary zany miteny miora zany zavatra teneniko anareo rehetrarehetra zany, tsy hoe mbola nofinofina hiteny hoe ho atao fa efa ao ny ankamaroany na ny groupe na ny parc solaire efa ao. Hitanareo tamin'ny télé teo efa navoakatsika tany Tomasina fa mifanafainganana ny fanatanterahana an'izy ireny no tokony ho apetratsika. Président, olobe mavandy tsy tsara. Mivoleza mavandy. Koa anao tia hagnano angano amin'ny vahoaka malagasy. Zamako zigny sakiko mivolagna agnarana anazy niany mandria-piadanagna izy baka amin'ny Ambatsavavy ao zigny. Andesiko anao andohan'ny zamako Paul Congo kinko io
o za mampianarangano za laha ty fa tia gnano angano karanao fa zay ka zavandesagna anao ne mavangy monsieur le président anao nampanantena vahoaka fa amy taona ho avy ohatsy zao nzay zany efa tsy misy tsony ny délestage ka le izy ne président efa angala hery-taona tamile 10 novembre 2024 anao ny lazan'iny aza aiza atsika zao monsieur Rajoel amile délestage tiako président nety tiako président nety président bobelinao io bibiolanao io ataova aroe isaka faritany bobelinao io terminao io ataova aroe isaka faritany karaha io zay malagasy maty malaiky anao ne président anao ne sy tadidinao ngany zavatra nitenenao tamin'iny la olovolako aminareo izy mandry izy mandiny koa ino va nde ataoko amy vahoaka malagasy président za gnambaranao pays araiky anao koa mila pays nao mandroso raha tokony ataonao resaka économie normal anao tsy mahay resaka économie parce que ny compte tsy hainao 1897 andeha ataonao 1997 10 fois 100 ataonao 10 000 18 plus 3 non 16 plus 3 ataonao égale 18 président fa ela za zoky be teto nagnambaranao adosoa ministre ny économie nao io e budget e finance io fa io mamono anao rasimbelo io ny ministre ny économie farany bady boko voalohany dondro tamy fitondragnan'izy ta Madagasikara normal anao président tsisy économie Madagasikara tsy mivoatra Madagasikara anao koa nisy économie zay nambarako teto président tagnatin'ny boky mena tsaroako hoe hoy izy dadabe Ratsiraka ary nampiaiky zao tontolo zao indrindra atao amy Nations Unies hoe ny firenena raiky hoy izy mavita mamatsy ary mampisakafo vahoako aminy no mbola vita mamafy mampondrana ny vokatranao aminy de ny firenena mandroso amy taona 2000 zany antao boky mena apodiko mbola agny agnaty boky mena agny raha zay ny firenena mavita mamatsy mamela vahoako aminy ka mavita manondrana ny ambimbava mandeha ny velany dia ny firenena mandroso amy taona 2000 mba ino ma raha ahondranatsika mandeha ivelany président mampisy économie tsika ino mba mbarazako ny président mba antanety ministre ny économie nao e budget finance nao ino raha misy entre 80 à 90% les présidents raffarigny amitsika ao e comment tu veux que on a des économies ary anao koa mila misy économie pays nao anao mila managna l'usine mba agnontaniety ministre ny industriel nao mba ny l'usine natsangagna anareo tagnatin'ny 16 ans mba mbaraze normal atsika zao sady tsy mandoaliky ny tsy misarihatra ny tsy mandady tsisy raha pare Madagasikara ministre ny économie nao zéro ny industrie nao bado
ny BTP no dondro, éducation supérieure et nationale gogol, oko tsy etiko ny ministère mandroso hoe ny culture mga fombandrazana tsy hainy, déontologie journaliste tsy hainy, oentina roa aizy ty firenena ty. Any ka sisa raha ataony Rajoelina magnamboatra kopy tsy zanany babany efan'olo. Ziska raha ataon'olo don fagnapiagna amiagna atsika vahoaka, amiagna atsika Madagasikara, ataony fa baka taminanjy egny. Oh mon Dieu Seigneur, Jésus Marie Joseph. Président, anao zao tsisy raha mety aminao. Agnadoso gouvernement no fatara, agnova gouvernement no fatara, ke anao koa nde agnova agnadoso gouvernement, anao miala miaraka amindreo, ambaleo valizy izy izy dady coach ndraiky damama. Simple, plus que bonjour rambariko anao zegny président, tsisy plus que ça, tsisy agnabognabony zegny koa. Ambaleo valizy miaraka amin'ny gouvernement anao jiaby, anao nisy avion aroe naondragnanao olo nandeha tamy Barea, bravo. Fa reto gouvernement anao ry députain ry sénatin reto miaraka aminao sy ny fianakavianao aondrana amin'ny avion aroe regny mitondra anareo mandeha Dubai. Agny anareo stere, agny anareo magnano fiaignany koriky na magnano fiaignany ankodavitry, agny koa ola Dubai agny koa tsy mahevoko e. Ola Dubai agny président tsy mahevoko mitady karaha ankodavitry. Tsy haiko na hainao ankodavitry na tsy hainao, koa tsy hainao amin'ny agnarany amin'ny vazaka indro hoe mille pattes. Mille pattes boka misy karazana roe, tsao tsy hainao koa. Misy araiky mille pattes ka indro hoe scolopendre na hoe trambogno ho atsika. Fa raiky volaniko aminao ty mille pattes ankodavitry io tsy mahevoko mitady velogno ho azy. Bonbon, ndetsika magnafitra bonbon baka ivelany anketsika ondragna bonbon. Ino bonbon ondragna tsika nino? Ndetsika magnafitra bonbon baka ivelany. Ka normal, atsika koa misy, aleo ataoko hoe atsika koa misy l'intoxication. Fotony nino? Ndre taratasy fira atsika mbo farigny baka andasy. Incroyable. Incroyable. Les papiers safosafo vangatsika amin'ny épicerie vaovao ry ndraiky amin'ny dokany vaovao ry, mbola les papiers safosafo afarigny baka andafy. Non, attends, président, nandeha ia papimady ndre olo talaregny eo mivanga papier papimady, mivanga kaheny papimady, zo nandeha ia poitry mampalelo. Anao boko volagna fa hoe atsika androso, impossible koa anao fo io tsisy raha androso, tsisy raha androso. Za ndraiky tsy mivolagna zegny havy eo isauve, fa zegny ho avy eo zala mbognosa hagnariny troube io e. Naka ndraiky fambarako rango zo, zegny olo avy eo mibognosa hagnariny trou de guerre anao tondro fitondragnany TGV mapara imara salopara orange ty tsako voangisay tsako pamplemousse ty. Trou io fa tsy vo sauver. Nde ndesinao amy secrénerie tsy vo vita, nde ndesinao amy sud marine à Toulon io tsy vo sody koa, fa zegny hitondra ifandimby eo zalahy. Bognosa fa hitako baka. Mampalelo atsika. Atsika mikoragna azy io navy la rentrée. Nisy mpampianatra baka amin'ny Ambaribeo nitomagny, boko nisy mpampianatra baka amin'ny Digoin koa nitomagny zoko be. Ndraiky tatra la rentrée zala vacationné tsy azo e. Nambariko na ino?
vacation ne tsy azo ndraiky Jésus tatrany la rentrée azala baka Diego pareil même chose vacation tsy nazo ny 2024 ke anao ndeha vandy aminay andeha nangana treko 30 vilany mpagnano laboly anao ndeha vandy aminay fa nomaly anao nagnano don ho an'ny ministre ny fahasalamagna camion aroe moto 1422 4x4 tsy haiko misy firy moi tsy haiko tsy tokiky zegny raha misy farany mbola ty fitondragna ty mbola ty fitondragna ty mampalahelo zany ao Rajoely za baka fa tsy malahelo fotony mety fafankabenao koa io baka toetry ratsinao io mety fafankabenao nino raha misy volagna nataony Rajoely tsy vaha mavandy e volagna nataony Rajoely ampio ah de ampiako anao roa volagna nataonao zegny ampio aho anao de ampiako anao roa ino raha tsy nampiany vahoaka anao zegny tagnomboanao merci président fa ino raha mba nampianao vahoaka mambarazeko ny président taritinao amy lamboride vahoaka mandeha taterinareo amy camion vahoaka mandeha fa ino raha mba nivalianao zegny amy vahoaka tsy fanangananao l'école ny important pea sonam niasy ratsiraka didieny nanangana université nanangana CEG fa mpianatra nianatra mbodao koa zahava ambara ministre ny fampianarana supérieur ndraiky national kony 4% tsy haiky nianatra tamin'ny andrany ratsiraka tamin'ny andrany zafy mbo ataotaoko torantoragna koa tamin'ny andrany ravaly par rapport ny tsy haiky mianatra amin'ny andranao folotsy tampotogno ny tondranao firenena 4% nao tsy haiky mandeha l'école zokony tsy tragno atsangananao ny important fa le tsy haiky idiko ianatra aheraha izy miboaka bako zegny tadiaviny vahoaka manangana tragno iny olo jiaby mavita mananga iny mambarako ny président aseva mivola ministre ny fampianarana éducation 4% tsy haiky mandeha l'école atsika mandeha zo la rentrée boka zo navy mba zahava tsy mila andeha magnontany ministre atsika ndra miza amy l'école jiaby midriky niany nomoaly regny 4% tsy haiky mandeha l'école mandiniky anao amizay fa hoe fa za président nanangana l'école be indrindra tampoko l'école atsanganao ribanazy fa vaikivaiky izy bokoa tragno vato mijora tragno vato amin'ny agny tsy mijora agnarany fa nanao tragno vatonao mijora riba vaikivaiky mo zahava baka raiky agny aia ça va maziny tsy haiko terrain ziny tsy haiko l'école manara-penitra tsy vita agny niny boka izy fa losy jangoany ary tragno manara-penitra tragno mora tegna mora gratuit mandeha ao kely tsy mora ben oui jangoany gratuit mora boka zegny resaka sport maranako izy anareo vola président tsy magnavakavaka izy non président raciste aloha toko mo mazava ain'izao tontolo zao notre président est raciste sport koragnesiko eto zao tontolo zao maefa Madagasikara
parmi les meilleurs en pétanque. Plusieurs fois. C'est pas une fois, deux fois, plusieurs fois champion du monde en pétanque. Farany tam Tongoroso ziko tsy aure Tongoroso. Ndraiky tsy nandeha eky Madagascar participe tamin'ny Coupe du Monde in pétanque. No nino? Pesosy. Tsy haiko nino dikany tsy nandefasa ministère en sport izy. Nandetsika teo nahazo championnat ny pétanque. Nasiagna valeur, nasiagna fautiny ve? Plusieurs fois nibatatsika amboara eran'ny tany ny pétanque. Mba nisy fanampiagna olo regny, ndre terrain pétanque tsy anagnandro olo aby regny. Zay hety agnisany soma pétanque agnelagnelagna cité Mbefloa io, parce que tanànanay cité Mbefloa. Anao taloha tsy haiko zao na mbola misy, fa anao taloha agnisany cité, quartier, nahitanao mpisoma pétanque maro Mbefloa. Io jusqu'à devant ny bibliothèque nationale teo, zay mpisoma pétanque teo. Ary agnatin'ny cité Mbefloa io, isaka secteur misy terrain malala, tsy maintsy ahitanao manafo lahy, manafo vavy misoma pétanque. Est-ce que mba nasiagna valeur le pétanque? Basket za tsy volagna. Est-ce que nasiagny radio valeur? Mba ino sport nandresatsika iresa-pirenena ke fanjakagna io mba nagnampy mba za akoatrany Barea. Za tsy miady kasany Barea, fa aminaka anao koa ministre en sport zegny, toute catégorie sport anao tokony présent. Tsy haiko anao olo baka ia Mostafa, fa Majunga zegny koa karaha ataony en France, Marseille capitale ny foot. Majunga zegny capitale ny sport. Ny sport tsy niboaka ke tsy nahitagna Majunga ta Madagascar. Niany anao ministre sport, tsisy raha pare feky sport. Mampalahelo e. De zegny izy riavako aby, anaovako velomatsika jiaby. Aza mavozo volaniko aminareo, comme sy vaovao aminareo agny, alifasa dossier. Na vidéo, na sary, na document. Za tsy manogny agnarana anareo. Aza asianareo feo fo izy koa vidéo. Velomatsika jiaby, bon après-midi.